Хула администрацийӗ районсенчи ачасен пӗлӳлӗхне ӳстерес тӗллевпе интереслӗ ҫул ҫӳрев йӗркелет. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пуҫланакан экскурсире шкул ачисем музейсенче, предприятисенче, палӑксем патӗнче тата кӳлемӗш йӗри-тавра пулса кураяҫҫӗ. Ҫак ҫул ҫӳрев шӑпӑрлансем тӑван ҫӗршыв историне, культурине тата Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсене ан манччӑр тесе йӗркеленет. Вӗрентӳ управленийӗн ертӳҫи Дмитрий Захаров ҫапла ӑнлантарчӗ. Районсенчен шкул ачисен ушкӑнӗ тата вӗсемпе пӗрле вӗрентекенсем е ашшӗ-амӑшӗ пуҫтарӑнса хулана килме пултараҫҫӗ. Кунта вӗсене оперӑпа балет театрӗ умӗнче кӗтсе илсе ятарлӑ автобуссем ҫине лартаҫҫӗ. Пӗтӗмпе 5 маршрут хатӗрленӗ. Анчах хула курма тухнисем хӑйсене меллӗ ҫул ҫӳрев те йӗркелеме пултараҫҫӗ. Экскурсовод пулма 30 ҫынна хатӗрленӗ. Вӗсем ансат чӗлхепе хулари паллӑ вырӑнсем ҫинчен каласа парӗҫ. Тата шкул ачисем валли ҫуллахи паркра ятарлӑ проект пур. Кунта тӗрлӗ мастер-классем иртеҫҫӗ, вӑйӑсем выляттараҫҫӗ, килӗшекен ярӑнчӑксем ҫинче ярӑнма ирӗк параҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев пирки тӗплӗнрех экран ҫинчи электронлӑ адресран пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.